Bon bini serka nos akinan. Awe nos ta serka El Gelato. Nos ta serka Patty ku Mino. Nan ta traha, nos un ta yam'é ice cream i nos ta bai sa dikon ta e diferensia entre gelato i ice cream. So nan ta traha gelato i ku hopi produkto di Kòrsou. Nos ta para ku Patty. Patty ta splika nos, El Gelato tin kuater aña kaba ta eksistí akinan na Kòriweg. I Patty ta bai splika nos unda nan a bini ku e idea di traha gelato na Kòrsou. Por sierto, nan ta italiano. Patty tin su rootsnan, su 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 famia ta di Kòrsou tambe, pero nan a bin ku e idea di Italia. Patty, bon bini serka nos. Danki, bon bini a tur hende. Mi ta Patty, mi ta italiano, pero mitar di Kòrsou e mitar italiano pasobra mi mama ta di Kòrsou e mi tata ta italiano. Mi a biba na Kòrsou fino a seis aña, despues mi a bai Italia e awor ku mi kasá kuater aña pasá nos a pensa di bin biba e abri negoshi di gelato italiano. Nos mes ta traha tur e produkto, esaki ta bèrdat gelato italiano. Nos ta usa tur fruta fresku, tur e produkto ta gluten free, nos ta usa lechi fresku e materie prime, e pershentual di suku ke tin aden den nos resèpt ta 18,2, ta hopi abou di suku. Pero bosan tabata traha gelato tempu bosan tabata na Italia kaba? No, nos no tabata traha gelato tempu ku nos tabata na Italia. Nos tabata un kafetaria na Italia. Nos a bai skol pa siña traha gelato pasobra bo mester siña pasobra ta un trabou artisanal. E nos a bai siña unda nos ta kumpra tur e materie prime ku nos ta kumpra na Italia pa traha gelato pasobra nos a bai Skohe hopi lugá promé ke nos a disidí ku ken kompania traha. Pasobra na Italia tin hopi kompania ke nan ta traha produkto pa gelato. E nos a bai bishitá e despues nos a disidí pa un kompania ke ta yama Babi, ke ta un kompania no hopi grandi pero tur e produkto ke nan ta traha pa gelato ta di alta kalidat. Interesante, interesante. Awor Pati, Kiko ta e diferensia entre gelato ku ice cream? So nos tin e mal mania di yama tur ice cream, pero mi ta kere mi ta ofende bo si mi yama esun bo produkto ice cream. Kiko ta e diferensia? E diferensia ya ta ke gelato bo ta traha tur dia, bo ta den un laboratorio, bo ta pisa e resèpt, bo ta balansá tur e produkto ke ta bai aden pa traha un tipo di sabor. E asina nan ta semper fresku tur dia, tur fruta ta fruta fresku. E fruta nos ta traha ku awa, mentre e kreme ta tin un base ke ta yama ke nos ta traha un pastorizata ku e lechi ke tin un mashin ke ta traha bo ta pone aden 60 liter di lechi e despues tur su materie prime ke ta bai aden Tin un proceso ke ta dura mas o meno 2 ora i mei. E ta bai 85 grado, e ta bai abou fino a 4 grado pa mantené e produkto pa haña un sterilisashon ku e lechi no ta daña pa bakteria. Pa bakteria. E asina nos ta traha tur e gelato di creme nos ta papiando. Despues ku bo a kaba di e proseso, bo por kuminsá a traha tur e sabor ku bo ke. Invece pa e fruta, ta fruta fresku, nos ta traha ku awa. Ok. I boso ta usa hopi fruta di Kòrsou? Sí, nos ta usa hopi fruta di Kòrsou, mango, sorsaka, mespel, parchita. Ma tene shimaruku tambe, no? Sí, nos ta traha shimaruku, ya. Si awa ta kai, tin kliente ku nan ta tin palu o nan ta bai banda abou i nan ta bin trese pa nos e fruta. E fruta di shimaruku. Nos ta hopi kontentu pasobra nos ta traha hopi sabor ku hopi hende magari no ta konosé ainda den gelato. E siman pasá nos a traha di lamunchi di Sürnam, ku un kliente tambe el a bin trese pa nos. El a sali hopi dushi. Pasobra si ta un sabor hopi diferente, ta dulce, ma despues ta bira marga e casca di lamunchi. E su ta hopi suave, pero despues bo ta sinti e lamunchi, un color hopi bunita ta sali tambe. Si, tur traha na man pasobra e fruta ta hopi chikitu, como e otro fruta cu nos ta traha, nos ta cole semper pasobra bo ta traha semper tur cos a man. Na man bo ta traha? Si, a man pasobra ya tin fruta cu tin pipita aden, no ta hopi grandi pero si bo ta come ta, si, no ta duna bo bon den cuando bo ta come, awo bo ta cole, bo ta traha tur e juice, e pulpa, asina. Ya ta un trabou. Hopi se bo ta trahe ku amor e ta sali Ku amor. Ku amor bo ta sali ya pasobra bo ta traha ku bo man bo ta krea un kos asina. Parti kon hasimentu di negoshi ta awor aki? Bosan tin kuater aña di eksistensia pa kolmo tin e e virus a kai aden. Kon e hasimentu di negoshi ku e gelato ta awor aki? E ta bai, hendenan ta bin, hendenan ta gust'é? Sí, awor aki hende ta ta Cuminsa bini bek pasobra ya cu e temporada di lockdown tur hende haña e su problema ya ta un cos mundial pero ya nos ta positivo pa pa e cos bini bek e hopi hende pasobra tin hopi hende cu no ta conoce nos ainda ke cuater aña pasa. Ay nan sa cu bosan ta akinan. Si tin hopi hende ke magari nan ta da boca boca nan ta bisa. E despues nos ta ripará ku e hopi hende ta biniendo pasobra nan no tabata sa ku nos t'ei. Pero boso ta bende solamente e gelato òf e empresa tin otro? Nos tin kafé, kòfi, juice, bibite, bolo, nos ta hasi anke buskuchi italiano, mi ta tra, mi ta tra bolo. E ta un empresa ku netamente riba e pensamentu italiano. Si, si, si. Bo bisa bo mes ta traha bolo tambe? Si, mi ta traha bolo, hopi diferente bolo di Kòrsou, ke ya nan ta hopi diferente di di Italia pasobra nan ta ménos suku. E ya, e resèpt ta italiano, ecco. Nos ta bira riba e resèpt italiano. Italiano. Bo ta papia di ménos suku, e gelatonan tambe ta ménos suku ku un ijskrim. Si, e gelato ta diesocho punto dos e pershentual di suku ke tin aden den resèpt. E sinku e sinku punto tres di grasa. Sinku punto tres di grasi. Di grasa, di fèt. E ta abou na suku i abou na grasa. Si. I despues ku nos a tende e splikashon di Patty, nos ta bai sigui ku e parti di Mino ku ta bai mustra nos kon ta traha e gelato, tur e proseso, tur e mashina, tur e frutanan, tur loke ku nos ta usa. Nan ta usa kinan, mawaki. Ora nos ta ta pone in de awa ku fruta e Bo sa ta pis'é tambe, no? Ke men di bo bo tene presis. Si, si. E despues nos ta bai ku mixer, nos ta mixer. E despues nos ta kolé, ke ta kita kabei. Awor nos ta mix solamente fruta ku awa. Ku awa, aha. E despues nos ta kolé pa kita kabei. Despues nos ta pone materia prima pa por traha gelato. Gelato. Aha, pa kita tur e kabei. Esei ta mango di Kòrsou? Si. Bo ta weta na su koló. Ta ta dos color diferente eh. Aha. Pasobra tin dos calidad diferente. Ta un ke ta mas claro e un ke ta mas scuro. Si. Un pero tin hopi cabey, otro no tin cabey. Si. Segun mi e mango di Kòrsou tin hopi cabey. Pero ta dushi tur dos. Si, anto su color ta mas oscuro, ke asina ke color ta oraño, manera esaki. Anto e mango mas ku ta bin djafó ta mas color cla, anto esei hopi di bia bo no ta haya nan ku cabey. Bo a mira cuanto cabey tin? Sí, p'esei mi ta wak aki. Wete no, bo por imagina bo. Por trae tambe asina, pero paden ta ta mira tur cabey. Ta mas mihor ke ke ta cole. Precies, precies. Ke men bosan ta pisa tur cos, midi tur cos. Ta p'esei e gelato dan tur ta, ke men mi por come awe un gelato, anto mañana mi ta haña otro sabor. Ahora ta cuminsa proceso. Cuanto minuto ta dura? Ocho, dies. Ok. Bo por Se bo ke bo por abri tambe. E e masha dushi mes. Wow. Hey, lanta fo'i kama liye, dia ta pasa un be. No no drumi perde tempu, disfrut'é, bo chens ta eifó, gar'ele awo. No no keda warda ningun hende no, hey, gosa di loke bo tin, dicha ta bai i e ta bin. Danki Dios tur tempu malu tin su fin i no lubida kon tristu ku bo ta keda ku speransa kos no lo solushoná. Bo sa ku bo por no pèrdè balor. Mi ta yuda bo si bo ke pa bo komprondé i lo bo realisá. Kon fuerte bo ta, bo duda ta por nada, lanta i bo ta sa. Mi ke pa bo wak, bo bida ku smak. Ba paga e presio di amor i bo sa awor ku felisidat esun di bèrdat no ta kosta nada. Felicidad ta por nada, basta bo habri bo bista be. Den cosnan chikitu ta bo mes tin cu mire. Felicidad ta por nada, basta bo habri bo bista be. Si un hende yuda bo maske cu bon conoce, canta cu mi helele. Helele. Canta cu mi.